Nimbag nga oras tayo amin kakabsat. Happy New Year. Kada kayo amin. Gyaman tayo ti panang tultuloy tayo amin nga nasalunat ken addaan iti ragsak iti panangadal kadigiti saso ti Apo. So we are now in our lesson number 8 of our prayer subject. Ket ti agtultuloy kakabsat ket ti Espiritu Santo iti agtrabaho kadagiti biag tayo iti panangadal tayo kadito. Lesson 8 tayo. Ket agkararag tayo, mami nga nasanto nagyaman kami, ti kinaimbag mo, ti panangidating mo kada kami Apo dito nga tawen, year 2021. Gyaman kami kadagiti nagkaaduman ng insagana nga bendisyon, oray pa Apo iti agtultuling nga anep, ken kastamet rekta dagiti kakabsat Apo nga nag-enroll ka dito nga online class tap nagtultuloy da iti panagadal da bendisyonan na kami nga rod ket isantong espiritum ti magikaadda bay ti panangadal mit isom iti nagan Apo Jesus. Amen. So nga nalpas tayo kakabsat iti subject tayo ti partena iti lesson 7 tayo to the right to use Jesus name. Ti kalintegan nga mangusar tinagan ni Apo Jesus. Naadal tayo iti may panggep ti panang dealing with the devil in Jesus name. Usaran tayo lang itinagan ni Apo Jesus. Nakita tayo tibileg tinagan ni Apo Jesus nga pangduprak tayo. Tanyaman nga panakabalin iti kabuso. Oray pa iti panagtarigaga iti panag sao ti sabali nga pagsasao. Ti may kadoko natin, it is speaking with tongues in Jesus name. Maitad dito kanya tayo, inton dawaten tayo dito itinagan na Apo Jesus. Ken oray pa iti exercising power and authority over serpents in Jesus name. Kita tayo pa dito nga panakabalin, kakabsat nga intad ti Apo kanya tayo tapnon. Iti kastakit maparmek tayo, dagitay nyaman nga saan nga nasayaat, nyaman nga saan nga nasayaat nga mapagteng kadagiti panagbiag tayo. Even immunity from poison in Jesus name. Dadagiti sante nga nagagagara nga nakainom tayo kadagiti makasabidong. We can use the immunity from poison in Jesus name. Babaen ti panungusar tayo iti bilag tinagan na Apo Jesus. Mailiklik tayo when maprotektaran tayo kadagito nga poison. Oray pa iti paningi patay dagiti ima tayo kadagiti masaksakit and they will recover. Gapu ta usaran tayo itinagan ni Apo Jesus kapsat. So kunata idi don't struggle for faith. Ramidan tayo lang use the authority that is yours in Jesus name. So kukuha tayo tinagan ni Apo Jesus, hintad na dito nga kalintegan kanya tayo ket usaran tayo nga para iti pakidayawan met lang tinasanton nga nagana. So acting on what belongs to you kunata idi no anya day pa naitid nga para ken ka. Isu dayto iti maaramid ket iramid tayo iti biag ti tunggal may sa kanya tayo. And then praying for results, nakita tayo iti example ti panagkararag nga adan ti resulta. Kayat ni Apo Diyos nga masagrap tayo ti resulta dagiti karkararag tayo. And then miraculous results through prayer in Jesus name. So nga ti milagro kakabsat ket hampay nga naglabas tayo to oray kadagiti agdama ken ti masangwanan ket aramidon pa ilang ni Apo Dios dagiti milagro kadagiti biag tayo. So kay tuloy tayo detoy ilawlawag tayo DJ parte na ijay praying for results panagkararag nga makaawat iti resulta kadagiti biag tayo. So ti verse tayo dito ket John chapter 16 verse 23 and 24. Kahit kung ibasa ti King James Version, kunana toy, and in that day ye shall ask me nothing, verily, verily, I say unto you, whatsoever ye shall ask the Father in my name, he will give it you. Hitherto have ye asked nothing in my name. Ask, and ye shall receive, that your joy may be full. So nga, nakita tayo dito kakabsat ti panangusar pelang itinagan ti ni Apo Jesus. So nga ti panagkararag nga adan ti resulta kahit na Apo Dios dito nga mapasamak kadagiti panagbiag tayo. So kunata ngamin kat what's the use of praying if we're not praying for results?
sano nga agkarkararag tayo ket han tayo mat nga makita ti resulta na ket ti kadakkelan nga resulta nga kayat tayo ket isu ti panakagunod tayo iti sumbat ni Apo Dios kadagitoy nga karkararag. So God does hear and answer prayers. So He wants to hear and answers your prayers. So nga kayat na nga denggen ken sumbatan dagitoy nga karkararag tayo. So nga dito nga parte kakabsat ket maipalagip kanya tayo nga ti panagkararag tayo ket usaran tayo ti panaka balin iti karkarina ape. So kung nato kat remind God of His promises. Siguro kung nayo kat ape malipatan ko man ni Apo Diyos dagiti karkarina kadagiti panagbiag tayo saan. Ngem ti ket nga sawon dayto kakabsat ket ti bugas wenno ti laman dagiti karkararag tayo ket ammo tayo DJ karina Apo Diyos nga eksakto para kadijay nga tartarigagay wenno kararag tayo nga ited ken ni Apo Diyos tapnon iti kastaket DJ nga karina ket pagtakderan o seren tayo claimon tayo itinagan ni Apo Jesus ket makita tayo tong adda iti resulta na dagiti panag karkararag tayo. So God didn't put all of the promises and all of the statements relative to prayer in the Bible just to fill up space. So tunggal karina manipod tinasantuan nga surat kakabsat. DJ ket haan lang nga napilapan tapnon may kanti space. Kuno mapilapan dagiti space kuno na saan. Amin nga imbaga na nga sa una manipod iti nasantuan nga surat ti Biblia kakabsat ket DJ ket para iti pagsayaatan iti tunggal may sa kanya tayo. Ken mausar DJ nga para kanya tayo ket inton iharamid tayo daytoy ket inton i-claim tayo daytoy kadagiti panagbiag tayo. We will get results kadagiti panagkarkararag tayo. So one of the best ways in the world to pray is to just follow the admonition and instruction of God's word. So nga dito'y kuna tayo nga parte na nga remind God of His promises. Ito is Isaiah chapter 43 verse 25 ken 26. Nagamit ko na itya. Ito verse 25 ko na even I am that blotted out thy transgressions for my own sake and will not remember thy sins. Put me in remembrance. So, the word ijay, put me in remembrance. So nga, pinakawan na, linipat nan. Dagiti, nagkurangan tayo ken kuana, kung dagiti basbasol tayo. Iso nga, ti Apo, kahit namot nga, maipalagip, kanya tayo, nga aramidan tayo dito'y bagbagana ti paset tinasantuan nga surat nga kunana put me in remembrance. So in other words kunana to remind God of what He said in His word. So nga dati kalintagan tayo nga Apo kinunam iti saom. O DJ ko for example di ka sa pulam ti panakaagas kinunam iti saom Apo nga babaen ti sapsaplit na Apo Jesus ket inagasan na kami. So nga into nagkararag tayo ket DJ nga karite Apo ket alaen tayo ket pagbalinan tayo nga kinapudno kadagiti biag tayo makita tayo kakabsat nga makaawat tayo ti resulta iti panagkarkararag tayo gaputa ipalagip tayo ti Apo nga DJ nga karina ket napudno ket dagiti karkarina ket napaypayso ken apag-iso para kadagiti anyaman nga klase ti kasapulan ti tunggal may sa kanya tayo. So those who have been mighty in prayer have always been those who have come before God and have reminded Him of His promises and of His word. So nga makita tayo dito kakabsat nga nasayaat nga ipalagip tayo ti Apo. Handiso na nga makalipat ngem ipaneknek tayo kunatay ti Diyos Apo. Kahit kung nga may experience dito nga karim, kahit ti kinapudno na dito nga karim, iti biyag ko, aramidem o Diyos, iti nakaskas daw nga panagtrabaho kanya. So nga, remind God of His promises. So, when praying for results,
we should always remember to remind God of His promises. Kadagiti yaman nga sitwasyon iti panagbiag tayo kakabsat. Amen. Ulitin tayo Isaiah 43 verse 26 kakabsat ko na nadya. Put me in remembrance. So let us plead together. Declare thou that thou mayest be justified. So nga, makita tayo dito kakabsat. Ti kinaimportante na nga, mangkita tayo kadagiti karkariti apo, manipod ti sa una. Ket iso dayto iti ipantayo wenno i-act tayo kadagiti anyaman nga sitwasyon. Ken kasasaad ti panagbiag tayo. So kung nato, if you don't know what God's word has to say about a situation, you can put Him in remembrance of His promises. So nga, if God wants us to put Him in remembrance, then put Him in remembrance. So He asks us to do so. So, let's do it. So nga, haan nga, kung natin tayo ulitok, haan nga nakalipat ni Apo Diyos, ngem kayat na, ket maipakita mo't nga, patyen tayo dijay nga sa una. Inton, ipalagip tayo, dijay nga sa ti Apo ken karin na tibiyag tayo nga, rumbeng nga, may patungpal kadagiti panagbiag tayo. So, dadadagiti, dadakkel nga, sarang-ten tayo kakabsat, iti sa dinuman nga yan tayo tatta. Saan ting agpapada, nagduduma dagitoy. Ngem, inton, lagipen tayo iti sa una, ket ipasdek tayo kadagiti panagbiag tayo. Ket amwen tayo dagito nga sa una ket napudno. Masapul nga amin dagitoy ket pagtakderan tayo. Ket makita tayo iti aramidan ni Apo Diyos. Nibaga tayo kenkwana dagito nga karina. Awan ti saan kenkwana. No di ket di ipaay na nga. Sima man nakabalin. Gapumetlaing ti panagtalekken. Panamati tayo. Kadagiti mabalin na nga aramiden. So nga, are you doing what He wants you to do? Dito ti may nga saludsod. Aramidan tayo kaditi, kayat na nga ipapaaramid kanya tayo ti Apo. Is your life right with God? Does your heart condemn you? So nga ti rason no, dadumano apeng hante nga makaawat ti rason, at adamot lang kanya tayo iti problema. Nga saan nga ken ni Apo Diyos. So nga, no, dadadagiti amute nga makalapet kakabsat. Kas lang kuma iti basol, when no, dagitar aramidan tayo nga saan nga pag-iso. Adamot ti karina kanya tayo, 1 John chapter 1 verse 9 nga kunana, kat if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us and to cleanse us from all unrighteousness. Siguro kung natay kat mabalin dagiti laped no maminsan. Ngem naasi ken naparabor ti Dios, nalinteg. So namat lang nga mamakawan ka dagiti so amin nga labsing tayo ta. Inton aramidan tay ti panagkararag kakabsat nga addaan dagiti laped kang runaan na ti basol kadagiti kaunggan ti puso tayo. Sana tay nga denggen ti Apo ket hante nga makaawat ti resulta. So nga anyaman dagitoy isubmitar tayo iti Apo wenno i-commit tayo iti Apo ket ma-experience tayo iti panang palinteg na tibiyag tayo ket maawat tayo mati resulta ti sungbat dagiti karkararag tayo ken kuana. So whatever it is you're praying about kunatoy, pray through to victory by faith in God's word. Kahit kumangulitan dito kabsan, whatever it is you're praying about, pray through to victory by faith in God's word. So nga, dito'y balegi nga maawat tayo. Inton pagtakderan tayo sa una, karina, babenti pamati, kadigito matlang nga, imbaga naman iputiti sa una. Another example ko na si kakit, dadagiti kasapulam. So, praying for finances in the name of Jesus. So, if you're praying for money, kung toy, let me say it again. Sino gaminti mang laplapod, kung natin hindi ka dagiti naglabas nga lessons tayo ti mang lapod ti financial kat ni Satanas, kabsat, kaputa, originally kat amin, nga kinabak ng intad na Apo Diyos kanya tayo. Ngem na ilako ga pumetlaeng ti panagbasol iti tao. So nga, naited ka ni Satanas. So nga, iso na ti manglaped dagiti bendisyon nga. Awaten tayo ti daytoy, panagbiag tayo ti rabaw ti daba.
daga. Ngem, we have the authority to use the name of Jesus to bind Satan over our finances and command the money to be lost in the name of Jesus. Api ngami, di Haggai chapter 2, verse 8, ti sa ti apo na nadyakat, God put all the silver and the gold. Ijay Psalms 50 verse 10 kung nakat, and the cattle upon 1,000 hills. Ijay Psalms 24 verse 1 and 89 verse 11 kung na the world and the fullness thereof. Ijay 50 verse 12, on this earth for you and me. So nga, naitad kanya tayo, si Kaken Shak. So he didn't put it here for the devil and his crowd. Ngayong gapo iti basol, kung natayo ket, iso naited kay ni Satanas. Ngem, the authority tayo yung tagmat lang ti Apo, tinaga ni Apo Jesus, may pasubli day kanya tayo. So nga, importante nga mo tayo ti sao ti Apo nga pagtakderan tayo. Kadagitoy nga sitwasyon, especially ditoy taktakalan tayo nga finances. So when you praying for finances, amo tayo kumadagiti takder tayo ti sao ti Apo ken Karina nga masapol nga ipalagip tayo ti Dios ket aramiden na iti maysa nga panakaipasabet dagiti kasapsapulan ti tungkal maysa kanya tayo. So nga inted ti Apo amin dagitoy kanya tayo saan nga ti panakabalin ti kabusor. So nga lapudan naman awan ti panagbalegi nagaputa adaan tayo ti kalintegan nga inted ti Apo tapnon ti kastaket tuntunan dagitoy nga napapateg nga Karina ket maipaayda nga agpaay para iti tunggal maysa kanya tayo kahabsat. So God put it here and then gave Adam dominion over all of it. But Adam committed high treason and sold out to the devil, and the devil became the god of this world. In 2 Corinthians chapter 4 verse 4. So nga Genesis chapter 1 verse 26 to 30. He sold out to Satan, and now Satan is the god of this world. So the devil is the one who is controlling the finances on the earth. But thank God, Jesus came and defeated the devil. Jesus gave us the right to use His name. So if you want deliverance, the Bible tells you how to obtain it. So dito'y kung natayo nga, isuro na tayo ti sao ti Apo, nga masapol nga, pagtakderan tayo iti sao ti Diyos, kadagiti panagbiag tayo. Amen. So kahit na nga, ma-experience tayo dagiti kasayatan, iti panagbiag toro dati iti dayto nga lubong habsat. Tako na iti paseti na santuan nga surat, manipudmot lang tayo Isaiah chapter 1 verse 90, ti King James version kanana toy. If you be willing and obedient, you shall eat the good of the land. So ti kinaimbag, ti pay ni Apo Diyos, nga agpay kanya tayo oray, at dati ti dayto nga lubong, nga ti kunatayo ket, ni Satanas tagturturay. But in His word, and in the power that God gave to us, ma-overkaman tayo iti panang dadaol, ti panang tengel, ti kabusor kadagiti pinansyal nga pagkasapulan ti tunggal maysa. Another verse ko na Matthew chapter 7 verse 11 kay James 1 verse 17, ti taut na dagito ko na God says in His word that He would give good gifts. So see, the word nga ko na ited na iti nasasayaat nga regalo banbanag iti biag ti tunggal maysa kanya tayo. So we need to realize the principle by which God works. He has given us the name of Jesus to use. So the Lord told us nga usaren tayo dagiti sa una ken uray iti bileg iti naga na tapnon iti kastaket tenyaman nga panakabalin ti kabusor. Parmeken tayo dagito nga manglaped dagiti bendisyon ti Apo, financial ken material nga bendisyon, dadaulan tayo dagitoy ket claim tayo ti sao ni Apo Dios ken ti kinapudno dagito nga sauna nga agpay ti tunggal maysa kanya tayo. So nya taramiden tayo, masapul nga maki-cooperate tayo ken ni Apo Dios. So nanya ti bagana iso ti claim tayo, palagip tayo ken kuana kastamet babaen ti pamati, maawat tayo dagitoy nga inted na nga nasasayaat nga banbanag kanya tayo. Babaen lang iti panagtalged tayo ken
panagpamati tayo kadagiti matlang sa una. So, una na kami kat God can't do anything for believers if we don't cooperate with Him. And we can pray for God to do something when we are not doing our part by standing in our place of authority in the earth in the name of Jesus. So we have the authority nga intad na Apo Diyos. Intad na dagiti karkarina, dagiti sa una. So nga, adda kanya tayo, nausaran tayo, ken dawatan tayo dagitoy nga karkarina nga agbalin nga kinapud na tibiyag tayo inton i-claim tayo. Babaen matlaang iti bileg ti panakabalin itinagan ni Apo Jesus. So we have a part to play because through Jesus Christ, deliverance has already been obtained for us. So, winayawayaan na tayo ni ti Apo. Iso nga ante nga rumbeng nga agdukot, wenno madanagan, wenno anyaman pa dagiti impluwensya ti kabusor nga kaslang manglaped kadagitoy nga dawdawat tayo kadagiti pinansyal nga kasapsapulan. Kaputa, inted amin ni Apo Diyos ti karbengan ken otoridad kanya tayo nun i-claim tayo dagiti so amin nga karkarina. So we are to stand in our authority against the devil and against circumstances which do not line up with God's word. So God will do His part, but we must do our part. So kahit kulitan ditoy, God will do His part, but we must do our part. So anyang taramidan tayo habsat. So remind God of His promises. Aramidan tayo ditoy nga napnuan iti panagtaleken ni Apo Diyos. Iso nga, nyaman dagito nga kasapulan, panakaagas, kung natin itai, napay, kasapulan ti financial kan material, tilang aramiden tayo kat we should stand our place of authority in the name of Jesus. Saan tayo nga, agbut-buteng kahabsat. Kaputa, dagitoy nga sa uti Apo, ken Karina, ket amin dagitoy ket agpaay kadagiti so amin nga agtaleken kuana. So nga daytoy praying for result kahabsat ket it is best nga tuusaran tayo ket ti sao ti Apo, and we should use the authority to use the name of Jesus kadagiti nyaman nga dawdawat tayo iti Apo. Amen. So daytoy ti parte na nga laglagipen tayo iti panagkarkararag tayo kahabsat. Remind God of His promises always. Amen. Let's pray. Mami nga nasanto, nagyaman kami dito nga paset iti adal nga naadal mi Apo. Nga kayat mo nga makagunod kami ti resulta dagiti karkararag mi. Ket may isa nga wagas nga aramidan mi nga nabileg nga naipalagip manipod ka dito nga lesson. Ket iso iti panangipalagip mi ken kaapo dagiti imbagam nga karkarim ket pagtakderan mi babaen metlang ti nabileg nga pamati ken panagtalek ni Apo nga kabeelam nga aramiden ken ipatungpal dagito nga karkarim kadagiti panagbiag ni Apo no siya sinuman kadagiti kakabsat itatang adan kadagiti saksakit sikat imangagas kadakwada Apo ket ti karim kununam. Lord, your plan to us is to prosper us and not to harm us, to give us a hope and a future. And you want us to be in good health because your word says, Lord God, nga impaay mo Apo iti biyag, ken ti biyag nga nawadwad unay. So nga dagito nga karim ket ipatungpal mo ket sagidem man dagito nga kakabsat iti sadino nga man ngayan da Apo ket mariknada ti panangagas mo kadakwada. Ore pay dagiti agkasapulan kadagiti financial nga kasapulan Apo. Ken da dumapay nga anyaman nga problema kan sitwasyon ken kasasad ti panagbiag nga narigat nga lasatan. Nabalegi kami Apo gapumetlaeng iti panagtrabaho ken kinabilag dagiti saom Apo nga kinunamot lang ti saom o Dios sa mga baybayan Apo dagiti so amin nga anak mo nga nagtaltalek ken kay so nga iti dayto nga kanito Apo kayat mi nga dagiti saom ket agbalinda nga kinapudno ken may patungpal ka dagiti panagbiag maiwanan na kami karonaan na kadayto Apo graraira itatta nga virus agyaman kami Apo Dios iti
panang protektar mo, iti biyag ti tunggal maysa, karaman dagiti paset ti pamilya, no paigin na dayo, apo, dagiti dadduma, kadagiti paset ti pamilya, dagiti pagyamanan mi apo, iti panagtrabaho, kaya nagtutuloy nga protection mo, gaputa, kinunamat lang iti saom, apo, saan mo nga baybayan, ken pagtalawan dagiti suamin apo, ngagtaleken ka. Kaya man nakapo ti panang bendisyon mo kadagito nga kapsat. Tuloy mo ida apo nga tarabayen, ken kang kanayon o Dios nga ikan iti tarigagay nga agadal pay kadagiti sasom iti naldaw-aldaw. Yaman kami ti panagbendisyon mo iti tunggal maysa. Tinagan ni Apo Jesus. Amen. God bless you all.